kulla aardekütid . Meil on ekraanil midagi huvitavat . Loch Nessi koletis , tuntud kui ka Nessi . miks sa nii kahvatu oled ? ta kardab koletisi . Neid ei peaks olemas olema . tegelikult on ta šotlaste rahvuslik aare . Nad on aastaid teinud näo , et teda pole olemas , selleks , et teda kaitsta . aga see pilt temast kuu valgel postitati internetti ja sellest ajast peale on paadid teda taga ajanud . ta on viimane omasugune . kui Nessiga midagi juhtub , sureb kogu tema liik välja . ja siis ? See on ju hea . Mipp , see pole aus . mõtle , kui hirmul ta võib olla . ta on koletis . meie peaksime hoopis hirmul olema . koletistel on ka tunded . ma panin ühe säutsu internetti , et see pilt on võlts . paadid on loobunud . aga šotlased on mures . Nessi pole oma salakoopasse naasnud . me lähme uurime põhjuse välja , professor Katmandu . mida ? mina ka , Mau . ma lootsingi , et te seda ütlete . leiutasin selle missiooni jaoks erilise allveelaeva . siin on SS Aardekütt . lahe . sellel on kaitsekilp . Te jääte täiesti märkamatuks . ja voilà , väga kaasaskantav . aardejahiaeg . aardejahiaeg . ilus . nagu õudusfilm . tule nüüd , vaatame , kuidas see allveelaev töötab . tundub ikka nagu õudusfilm . nii palju vett . ja kusagil varitseb üks koletis . tema nimi on Nessi . mis see on ? me tuvastasime signaali . see on koletis . mis B ? me pole üksinda . meie kohal on miski . jah , Mac , see on kõrgtehnoloogiline koletise küttimise laev . olge äärmiselt ettevaatlikud , neil on relvad . aktiveerin kaitsekilbi . kohe . kapten , koletise kohta niikuinii liiga väike . otsime edasi . olgu pealegi . peame kiirustama , nad jahivad Nessit . äkki peaks laskma loodusel oma julma rada käia ? ei , suurendan otsinguala . jälle laev või ? ei , seekord on ta meie ees . küll on ta suur . vaata sarja Aardekütid telekanalis Kidzone TV .